Sekretáriu nonook ona, eh? Komisaun Nasionál Rekrutamentu Polísia Nasionál Timor-Leste ba tinan 2025, daudaun ne'e anunsia ona rezultadu ba kandidatu 13.000 ne'ebé submete dokumentus no daudaun ne'e fó sai rezultadu husi 13.000 ne'e, 12.000 resin maka preenxe kritéria hodi kontinua avansa ba teste eskrita ne'ebé sei hala'o iha loron 12 fulan Outubru tinan 2025. Tanba ne'e, maluk sira atu hatene kona-ba kandidatu hira maka pasa iha selesaun dokumentus ba atu sai membru polísia iha tinan 2025. Tuirmai ita akompaña konferénsia da imprensa ne'ebé fó sai husi Komandante Polísia António da Luz, hanesan portavós rekrutamentu ba Polísia Nasionál Timor-Leste ba tinan 2025. Loron di'ak ba maluk rona-na'in sira, liuliu ba oan kandidatu ba Polísia Nasionál Timor-Leste. Ohin, loron kinta-feira, loron 2 fulan Outubru, tinan 2025. Sekretariadu Rekrutamentu PNTL nian sei fó sai ba públiku rezultadu verifikasaun dokumentus ne'ebé maka kandidatu sira submete mai iha sekretariadu. Sekretariadu Rekrutamentu simu dokumentu hirak-ne'e ne'ebé submete mai husi pontu fokál kada munisípiu ida-idak nian. Lista ne'ebé hatama mai iha sekretariadu hamutuk 13.770. Ne'ebé kompostu husi mane 10.255, no feto 3.515. Hosi totál kandidatu sira ne'ebé mak submete sira-nia dokumentu, Sekretariadu Rekrutamentu halo verifikasaun, i to'o ikus mai hetan kandidatu sira ne'ebé admitidu hamutuk 12.851, mane 9.529, feto 3.322. Ne'ebé mak admitidu katak selesaun dokumentu liu. Ba sira ne'ebé la admitidu, mane 726, feto 193, hamutuk 919. Ne'ebé sira ne'ebé maka la admitidu iha selesaun dokumentu. Hosi fatin ne'e mós atu fó sai ba públiku katak tuir loloos ezame ne'e realiza iha dia 5 de outubro de 2025, maibé tanba prosesu verifikasaun dokumentus ne'e presiza tempu, tanba tenke haree didi'ak, tanba ne'e maka júri do konkursu deside ezame sei realiza fali iha dia 12 de outubro de 2025. Ne'ebé ho nia oráriu hanesan tuirmai: 7 até 8 horas, kandidatu sira iha ona fatin ezame nian. 8 até 8:45, sei simu instrusaun hosi pontu fokál sira iha munisípiu kona-ba preparasaun ezame nian. 8:45 to'o 9:45, kandidatu sira tama ona iha aula ida-idak nian. Ne'ebé sira tuur ona sira fatin hodi halo preparasaun. 9:45 to'o iha 9:55, distribuisaun matéria ezame ba kandidatu sira. Ne'ebé sira tuur ona sira fatin, depois ekipa vijilante sei fahe matéria ba kandidatu sira. 10 até 12:30, 10 até 12:30, ezame hala'o. Ne'ebé hahú iha tuku 10 loloos, ezame hahú. Tuirmai ami sei fó sai fatin ba realiza ezame nian iha munisípiu ida-idak nian, no mós fatin eskola sira ne'ebé maka sei realiza ezame. Iha munisípiu Aileu, iha Eskola Tékniku Vokasionál Aileu Vila, ho SKAM Aileu. Ainaro, Ensinu Báziku Sentrál Venâncio Fras Ainaro. Ataúro, Eskola Sekundária Jerál 99 Ataúro. Baucau, Ensinu Sekundáriu Jerál númeru 2, Vila Nova Baucau. Bobonaro, Ensinu Sekundáriu Jerál Dom Martinho da Costa Lopes, Maliana. Covalima, Ensinu Jerál Serangkotek Suai. Dili fahe ba fatin rua, Dili Sentru Formasaun da Polísia ho Munisípiu Dili. Dili Sentru Formasaun da Polísia sei hala'o iha Eskola Báziku Sentrál 30 de Agostu ho Eskola 5 Comoro. Ba sira ne'ebé maka rejistu iha Akademia da Polísia ka Sentru Formasaun da Polísia. Dili Munisípiu, sira ne'ebé rejistu iha Munisípiu Dili, sei hala'o ezame iha STV Becora no STV 28 Novembru Becora. Katak STM Becora ho Eskola Tékniku Vokasionál 28 Novembru Becora. Ermera, Eskola Sekundáriu Jerál Nino Konis Santana ho Eskola Sekundáriu 10 de Abril Ermera. Lautém, Ensinu Sekundáriu Jerál Nino Konis Santana, Lautém. Manatuto, Likisá, deskulpa, Likisá, Ensinu Báziku númeru 1, Likisá. Manatuto, Ensinu Sekundáriu Jerál Kairala ho Eskola Públika Biadi. Manufahi, Ensinu Sekundáriu Jerál 1912, Manufahi. Oekusi, EBC plus EBF 1 de Maio, Palaban. Viqueque, Eskola Sekundáriu Jerál 4 de Setembru, Viqueque, no Ensinu Báziku 01, Beloi. Ba kandidatu sira munisípiu Dili nian, hanesan ohin esplika ona, atu repete fila fali, ba sira ne'ebé maka rejistu iha munisípiu Dili, Komandu Munisípiu Dili, fatin ezame sei hala'o iha STV Becora no STV 28 Novembru Becora. Ba kandidatu sira ne'ebé maka rejistu iha Komandu Munisípiu Dili. Ba kandidatu sira ne'ebé maka rejistu iha Akademia da Polísia ka Sentru Formasaun da Polísia Comoro, sei hala'o ezame iha Eskola EBC 30 de Agostu Comoro ho 5 de Comoro, Eskola 5 de Comoro. Dokumentu no materiál ne'ebé maka kandidatu sira presiza lori ba hala'o ezame. Ida, kartaun eleitorál orijinál. Rua, billete identidade ka BI orijinál. Se blanku seidauk iha, hanesan ne'e mós bele. Tanba ne'e autorizadu husi STAE, ne'e bele. Depois, lapis 2B. Bele ida, rua mós di'ak. Depois, apagadór. Tuirmai, régua sírkulus. Tuirmai, afiadór. Ikusliu, kaneta ka lapizeira kór azúl. Husu ba kandidatu sira, hahú aban, ita-boot sira bele bá ona munisípiu ida-idak, bá komandu munisípiu ida-idak, bele haree lista naran sira ne'ebé maka admitidu ka la admitidu. Ba sira ne'ebé rejistu iha Sentru Formasaun Polísia, bele mai iha akademia, ba Sentru Formasaun Polísia atu bele haree sira-nia naran. Ba sira ne'ebé admitidu, prepara ba ezame iha dia 12 de outubro. Dia 12 de outubro 2025. Fó mós oportunidade ba sira ne'ebé la admitidu atu bele halo rekursu. Ita-boot sira-nia tempu loron 5. Bele bá hatama iha munisípiu ida-idak ou bele mai iha sekretariadu ba ita-boot sira-nia rekursu. Ne'ebé orsida ita-boot sira haree la aptu iha dokumentu ne'e, saida mak la kompleta, ida-ne'e maka ita sei fó sai. Ne'e ida-ne'e maka atu fó sai públiku, dala ida tan, husu ba kandidatu sira atu prepara ita-boot sira-nia an, ba sira ne'e pasa, hodi bele partisipa iha prova kulturál. Matéria ha'u repete fila fali dala ida tan, ha'u na'in fó sai dala hira ona. Iha matéria neen, Tetun, Portugés, Jeografia, Istória, Matemátika, no Konstituisaun RDTL. Prepara ba, boa sorte ba kandidatu sira. Obrigadu. Sei iha ida tan, maka ezame dezenvolve 200 palavras. 200 palavras. Ne'e tanba ne'e mak prepara kaneta hodi hakerek 200 palavras ne'e. Ya, obrigadu. Iha perguntas, primeiru kona-ba sira ne'ebé la pasa iha selesaun dokumentus ne'e. Bele esplika sira la pasa iha selesaun dokumentus, karik sira dokumentus ida ne'ebé maka sira la pasa. Depois kona-ba sira ne'ebé atu tuir ezame ne'e. Matéria ezame ne'e sé mak prepara? Tanba antes ne'e servisu hamutuk entre polísia no mós Ministériu Edukasaun. Sin. Depois atu distribuisaun matéria ba munisípiu ne'e atu asegura katak matéria labele bocor ba públiku ne'e sé mak bele asegura? Sin. Di'ak, perguntas di'ak. Sira ne'ebé la aptu iha selesaun dokumentu ne'e, balu idade boot, balu idade ki'ik, balu sertifikadu ka diploma la legaliza, ou legaliza fotokópia. Sira legaliza, mas fotokópia. Tanba ne'e tenke legaliza orijinál. Para justifika katak loos duni, ninia diploma mak ida-ne'e. Ida-ne'e maka dokumentu ne'ebé maka la admitidu. Depois, rejistu kriminál ne'ebé inválidu. Inválidu. Sira-ne'e maka la admitidu. Ne'ebé, sira ne'ebé mak sente katak dokumentu ida la kompletu, ha'u hanoin tanba ne'e rekizitus ne'ebé maka iha diploma mestradu númeru 17, 2025 hatete. Iha artigu 20. Agora, kona-ba sé mak prepara matéria sira-ne'e. Ita hamutuk ho Ministériu Edukasaun, tanba ita uza sistema edukasaun ninian, ne'ebé maka matéria ne'e hamutuk ho ekipa hosi PNTL, prepara ba dokumentu, ou ba matéria sira-ne'e, i tanba korresaun ne'e, ita la korresaun ho liman. Ida ezame, só korresaun ho liman mak ida 200 palavras de'it. Sira seluk ne'e uza mákina. Ne'ebé maka Ministériu Edukasaun utiliza hodi halo ezame nasionál. Kona-ba garantia matéria sira, ita garantia tanba ne'e polísia, fiar katak sei seguru. Sei seguru, tanba orsida ekipa monitorizasaun ne'e sei akompaña, hosi sekretariadu, no mós hosi júri rasik, ba akompaña i lori matéria sira-ne'e hamutuk ho pontu fokál sira mai hosi munisípiu. Ita garantia katak sei la, bahasa dehan la bocor. Tanba ita garante katak buat hotu tenke seguru. Ne'ebé ita espera katak to'o ezame, buat hotu la'o ho di'ak. Depois de ezame, rezultadu ezame ne'e sei halo korresaun iha nasionál, hotu konsentra iha nasionál ou iha kada munisípiu ida halo ninia? Ezame hotu sei konsentra korresaun iha nasionál. Tanba mákina ne'e só iha Ministériu Edukasaun de'it. Sei lori mai iha sekretariadu, tanba ita labele halo korresaun fatin seluk. Halo korresaun iha ne'e, iha tempu, ita bele dehan katak loron lima para halo korresaun tanba barak. Totál 12.000 e tal, ne'e presiza tempu. Depois hotu tiha, korresaun hotu tiha, mak ita publika fila fali rezultadu da prova kulturál nian. Depois prepara fali ba teste fíziku. Prosesu tomak sei akontese iha tinan ida-ne'e ou bele adia mós to'o tinan? Ita-nia esperansa katak to'o dezembru hotu. Para janeiru hanesan ne'e ita prepara ona ba formasaun. Tanba ne'e mak ekipa liuliu sekretariadu servisu esforsu maka'as tebes, tuir loos buat ne'e prosesu tenke fulan rua tolu, maibé kompleta de'it fulan ida resin. Ekipa rekrutamentu ne'ebé daudaun iha ne'e kompostu husi? PNTL ho Ministériu Interiór rasik. Ya. Depois, kona-ba ekipa monitorizasaun sira, ami hanesan inísiu fó sai ona katak ne'e rekrutamentu aberta, ne'ebé instituisaun sira ne'ebé mak relevante, por ezemplu, se KA ka, hosi PDHJ ka, hosi Parlamentu, hosi Governu, bele mai haree à vontade. Tanba ita la taka ba ema ida. Tanba ne'e mak ami presiza ita-boot sira se média, atu bele fó sai públiku ba prosesu hotu-hotu. Tanba ita hakarak transparente ba públiku ba prosesu sira-ne'e. Husi matéria ne'e ne'ebé kandidatu sira ne'ebé sei halo ezame ne'e, valór totál atu pasa ne'e mak husi 60, 60. Ne'ebé ita esperansa katak sira-ne'e liu hotu. Mas depende ba sira-nia esforsu. Sin. Ok. Hotu ona? Se hotu ona, ikusliu agradese ba média, ba ita-boot sira-nia apoiu tomak, hodi bele divulga informasaun sira-ne'e ba to'o iha ita-nia kandidatu sira. Ha'u hanoin mak ne'e, obrigadu dala ida tan, boa sorte ba kandidatu sira iha munisípiu ida-idak nian. Obrigadu barak.